Kardom, Karbi Anglong arat do-an aphanta video pangchengche aphrang nanglitum aphan hini kapachini alamthe do. Lasi aphrangsi abangke nanglitum la video abangke lang-ikpo sita channel abang subscribe kredet titi. Lasi channel abang subscribe ikvek tha, lapente video langmesen pulotangte like, comment pi-ik tha. Lapente adunthu kapachini alamthe abangke lapu henlo, labangso video abangke just entertainment aphan chot. Lasi nanglitum serious en nangne, to tangte video abang le pangcheng ponthu ik rong nang. Oh, hello, Buklui. Nalo ko do na? Pi kam lo ko to, na hem pini emergency kam. Ke mu ni ta. Ni ku ingku pe na. Ye ra juge ko ro na. Cigarette ti ko na. Kam than ko to. Hei, ko Buklui, mu ni ta mu siri ke na. Nang ili pe, nang ili pe, nang ni chipang tare ri ke. Nalo bonglong ya te nangdunde de ma. Kopi mati ko mali ho na, hong sai titi ko. To, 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 ining chithel ho. Kopi alam nang ke hang, laleng than ko to, pangcheng ko to, rokrak to. Alam nang lapu hinu ti ko mali, iti osomar atum he kopi pusi korjang longdundedet titi ma, laso alam si nang thanji pu ti ko mali nangtum aphan ne chinidun-etlo laso alam. Ei, ko rokrak, non lo korjang atum le ko mama poisa kedo lapente sarmar atum aphan si ni dok te ko non lo korjang te ni te chinilo sap ke. To, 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 nang than te to ang ton te la. Ah, hok lo ko bonglong, nang ningje ta non lom sarpimar atum pi pusi ingbore titi ma, okorjang atum pisi ingbore titi ma pu. La sarmar atum chokche ajoine lok lo ko, itum risomar atum ta loss upor loss lo. Ah, hok lo ko rokrak, nang ningje ta nening kangpik ko laso alam pore ko, pani si ko hola. Terang hem adung okorjang sui ko laphan ta mane sarmar ke sar si chongpondet ho ko, nening kangdun pil ko ne thengnun vok vok deng tung pilo sure ko. Kalang kalang ko mali la, kalang nang ahok vek. Nani arong ke sarpimar ingbochok, nani arong ke okorjang sui ingbochok. Non lo mela son, lok itum Karbi Anglong lo ke kopi pon ma pote la sarmar atum chokche ajoine lok lo. Nening kangpik ko mali ne laso alam pore ko. Pisi la sarmar atum okorjang aphi aphi chudun kri nanglang mati ko apiso so do tangkok ke. Okorjang risomar atum aphan mati ko. Risomar atum sarpimar ke en-elo ko. Non long la sarpimar aphan si chingki thurong lo ko risomar atum ke. Nening kangpik ko ne laso pen nening chikhang e pil. Nening kangpik an lo ko ne, la sarmar atum ko apiso so chidikok ta okorjang chingkiji si chon rokrak. Okorjang si cherai lap lo pute itum risomar atum pilo ko sarpi akreng lo ma ko ke ne. La ta lam ne lam lang ko. Ah, hok lo ko rokrak, nang ningje ta sarmar atum te dabur dabur lo apiso ta dolang okorjang ta long la. Itum risomar atum ajat ta avelo. Dabur chot ta lele, chipur football anta dolang lo latum apiso ta dolang, bang apiso aphan ta chingki dolang, okorjang so atum aphan ta bai piklang, o ko kijui pon ta di thuke, okorjang atum ta okorjang mati ko, sarmar aphan lo te ning dok pikpik, risomar atum tangka ave ajat ave pathe lok ko. Ah, hok ke hok ko, la okorjang atum ta chokche pik, chokche pik, chokche pik ano la okorjang atum ta he. La sarmar aphan lo te aning dok pikpik, la car dolo, bike dolo pute, gari dolo pute aning dok pik lo. Ili risomar aphan pilo nang pu ke. I risomar atum ke tangka ave ajat ave pu pasoi pato pik lo. Lapu kalilo ko mali itum isi bak idea klem atik lo kali pulote itum risomar atum ko la okorjang longdundelo. Koson ma klem nai ne nangthanpo ajut ding o. La sarmar atum aphan ko okorjang kepon si thenglonglo pute ne mun cheng po thenglo po theng i thenglo bru de nangpo. Mo chinipo mati ko hem damlo pute pipo lo pute chiphere po lahai alam lo lasi ko mali itum pinap pen ke la okorjang atum aphan ta ne vangpo, lapen te sarmar atum aphan ta ne vangpo la. Okorjang pen sarmar chingkilo pulo tangte. Arjulonglo bo ko mali nangtum ta la rokrak kaningje alam ke, lasi pinap pen nangtum ta cherok tok si do nangpo, lapen te sarmar pen okorjang kachingki thekdunlonglo pute nepdun chera thengbok bok thengdun dun theng i de nangpo de ko mali o nangthan pamelo. Dak ko mali dah, pini ani sigi tovar nang okorjang cholangdun rong si nangko dah, kopi a reaction tong dun nang pame si nangko dah. Try dun nang pini ke. Thi ko mali, tovar ini si vang boi nut ba okorjang theklong ma pu theklongle. Karbi Anglong okorjang, ani sarmar atum si cholap lo mon ko inut nara theklongle tovar jui ta. Hei, ko bonglong, okorjang ave kam lilo ko vang chelo jo ho, i ko arje lang ni ti ko o ko arje keme he. O te he ko, arje me tan ko so okorjang thuke aning ta men pru pi ko dagam ta inim plot se. Ahi ta chomelo bo ko so okorjang ke, ahi ta men pru pi jibon ko di abang ta amen pru le so okorjang thuke. To okor ora to pangcheng to ko chingki dolo nang thek muche da sapso. Nangphan nangtheklong pen nangchini ason. Ning kachehang ke lason lo bon. Okorjang nang lapu nang langrai tha. Non malom are somar apen cherak dak. Aje kelangno abang thero an thak thak. Sela chai no tum kelangno ni kon thero ta okorjang supo tai dun hai. Sela netum hasi thero pu ha, amethang ko-an dak si ni dolo. Sela chai no mehang nang nak pita. Netum aphan thero pu nangpu ha. Chetang lo dak pen kai jadi tik nang kidnap detji. Chiplang pli pulu ke kumali non non okorjang atum he. La sarmar atum ne chongki dun asonte arhi ok kepthang asonsi plop damji. Non resomar mi nang mat nang kangchek chiting lap damse. Chiplang pli kuli non non okorjang atum he. Kardom Karbi Anglong arat do-an aphan ta, pini video abang ke la-an pensi ington pon ik kokpo, lasi video abang langmesen pulo tangte video like pi ik tha, comment pi ik tha, lapen te channel abang subscribe ik vek tha. Ahok lo Karbi Anglong arat atum, la Rokrak a-YouTube channel abang nanglitum subscribe ik vek nangpo, athe alangli video kaselam chepaduk ik pik lapen te kangnek ahan mi video ta alangli kai mata nanglitum aphan nangpaklang ik verji, lasi nanglitum alangli a-YouTube channel abang subscribe ik vek nangpo.